Nyob zoo na, hnub no ces kuj zoo ib hnub na, ua nyuj dab na. Nyuj dab. Koj tuav dua, tus twg ces koj txiv ntawg tas lawm no ces koj tub tsheb nrad, cov los rau pem no. Nim no Vam Thoj coj neb los saib tsev tshiab ces tuaj peb txog cov nub cov cov yuav muab nyuj kub nrob tuaj, koj ces koj yuav txais, yuav tuaj peb txog cov rau koj yuav muab nyuj kub nrob tuaj teb koj yuav txais tau no tas. Koj tuaj noj ces noj nkus moj hauv nkus nram nkus xeej nkus lus nkus khawb txib khawb nyob khawb ywg khawb kub tib sib tuaj noj ces koj muab nqa cuaj huab puab yawm cuaj tuaj cawv kom peb tseg nees nkaum laj koj tsa ntseem tsis tab muag kaj tas. Ib txog tas ob txog yog koj txoj cawv, koj ua noog ua hmo yuav tuaj nrog Suav yuav nyuj kub nrob tuaj tuaj tej ces koj nrhiav pem tuaj Suav nrhiav pem teb tuaj nyuj kub nrob tuaj tej ces koj tuaj noj ces noj nkus moj hauv nkus nram, koj yuav txais koj li tau no tas. Koj nrhiav pem tuaj Suav nrhiav pem teb tuaj nyuj kub nrob tuaj tej ces koj noj ces noj nkus moj hauv nkus nram nkus xeej nkus lus nkus khawb txib khawb nyob khawb ywg khawb kub tib sib tuaj noj ces yuav nqa cuaj huab puab yawm cuaj tuaj cawv kom peb tseg nees nkaum laj tsa ntseem tsis tab muag kaj tas. Ob txog tas peb txog yog koj txoj cawv koj txais li tau tas. Ua nyuj dab rau tus ntxawm tsis paub li, nram kuv yawg nkawd tsev. Tus txiv ntxawm nyob tim ub ces nws hais kom los ua nyuj dab tim no. Npua tom. Koj yuav txais koj siav tsiaj, yuav txais koj siav tsiaj, koj txais li tau no tas. Kuam nyuj thiab no, ua tas ces los kuam. Thauj nkawd mus tseev nyuj, tseev npua. Kuam nyuj. Dab rhuv. Tus txiv li. Saib tseem npawg na, peb tus nyuj ib tug npawg. Muab tus no rau tau ib leeg ua xwb. Tus npua no yus mus tua lub suam yoov loj no ntshe ci noj ntshe qab no yom. Saib lawm cov me ntxhais no tseem qaib qus. Hey you. No nej ob tug ne plaub leeg tseev ntawd. Ib leeg nrog ib daim txog plaub. Tus npua loj luaj. Peb tseev yog tsis nam ntug pas tauv noj. Tau kuam tas tau twb muab nyuag plawv li no. Tau. Tau twb yuav quaj no mog. Tshuab ntswg tas tau. Tso Kib ua. Kib. Tso niam Kib ua xwb. Tsis tso niam Kib ua li tib no. Nej tseem tsis laib tus npua no rau lawv ces lawv neeg ncaws na. Nws los kab mas dej kuj lab lawm. Luam ib qho ib qho noj las yog. Xuas cub ua ntej na. Tseem noj tau lab ces hle qab mus noj puag tim tsev. Ntawd los ye. Koj lub tshoj koj los no. Peb tuav kiag xais thiab mas. Xais lawm. Ces rub, tso nej cov hlob tsis los ua, cov tub ntxawg no tsis txawj ua lawm. Saib na. Tau kuv hais kom tso maj yuav poj niam tau neb. Neb ob tug tham hluas nkauj. Noj lub tsis tsis zoo na. Hnub qes koj liag lawm yog ua nram thiab. Cho ci tso. Mas ci, ci kuv noj zais ntshis. Tau xyuas tau koj. Ci yam huaj ci tsis qhia kuv li kuv noj tag. Ci kuv ci. Noob qes, กล้วยหามหมู. Tab riam koj me ntxawg rau. Zoo kawg. Thiab lawv twb muaj mov tas. Nws, peb muab tus no mus ci nram tau lawm na. Tag lawv ua me me. Peb muab ib qho ib qho hau txhoov xwb. Cim na, cim tej tau na, cim txhoov no mas. Cim no. Ua, pliag twb hau kheej ko, muab lub raum ci na. Nyuj tsis hau kheej na. Hau kheej mas. Muab lub phiab loj koj cug kiag. Tau koj. Ko taw nyuj. Wb ces wb lam yov sab no wb pem tsev mas mus tsaws kiag ces koj tsis muab kom plhov zoo pem laib kiag ha. Lauj kaub no hau tsi? Rau dej vos npua. Nqaij li nqaij. Muab phais thiab na. Tau noj ib pluag. Koj mus tso pem, xyov cov ntshav twg tso pem. Tseem tas li los. Thaij tas tib nrov. Tas nej puas ua xwm cub peb na? Nej puas ua nqaij nyoos peb na? Dab no tas nej puas noj yog? Koj ua tsis koj yuav zoo ua. Laj txoov. Twb ua laj tab sis tseem muab cov nqaij ntshis lais luas kom tom thiab. Neeg tas mus no los. Cov kev ntej no tas. Cov tawv, twb muaj cov txhoov nkaus. Ua cov tawv. Thiab. Nrog tus nyuj li cas na, ces pom pem na. Cov siab, cov siab cov plaws. Tsis ci li. Tsis ci, ces muab txoj hla leeg, tsis pom ces tej tus nyuj no muaj tib lub raum xwb. Nyob cov plawv, nyob cov sib ntsws os. Npaj mov, pav mov, pav mov. Lauj kaub phiab os, tsw ha lawm. Nyias npaj nyias ua nyias ua. Tuaj tau muab lais mas txawm liab liab os. Muab rab duav pem me tub. Rab duav loj loj pem los niag. Kuv niag ntsws tsis tau. Ntsws tuab tuab. Nyuaj siab nyob thiab. Muab tsij mus ub kiag. Tso koj txav. Txav nws mas ua no. Tsij los niag ntsws koj niag ntxav ne me tub. Muab ntxeev ne. Muab lub niag taub hau mus nias no. Ces lam li koj txaws mus. Tab sis muab niag tauj nias xwb. Muab niag tauj nias rau. Tsuas nqaij. Rau txim tiav kiag, rau txim tiav kiag ces, rau txim tiav kiag ces yuav los lais npaj no. Cov no yog cov coj dab na. Ua yog zoov coob ua luaj li thiab lauj. Cov yoov no yog mus heev luaj thiab. Mus heev luaj li. Hais lawv yuav qab thiab, cov koj tsis tau tiav tsis tau mov yog koj xub laug yog. Nkej Yaj mas. Nyiaj Vaj, Nyiaj Vaj, Nyiaj Vaj, Nyiaj Vaj thiab uas Nkej Yaj na, Nkej Yaj Tooj Pov, tib ceg. Nkej Yaj mas yog tus tij laug hlob uas Nyiaj Vaj no. Pem no ces yog qhov ua noj haus na, npaj ua noj haus rau pem no. Ntawm no yog Ab Yej yawg lub tsev lawm. Lub tsev. Laij ib tug zuj zus na. Ib co mas tib tug laig xwb ces laig cawv tas tseem los laig zaub laig mov no ces ntau lwm ces ntawm no peb npag xwb, peb leeg kiag, tus tuaj mov tus tuaj cawv ib tug. Yeej coob dhau. Laig tas ces kuv coj cov no coj los rau rau sawv daws noj tag ces mam rau mov sawv daws noj na. Ua nyuj dab no ces lawv yeej tsis pub noj ua ntej li, ces yuav tsum yuav tiav cov no mas sawv daws thiaj li noj na. Tej laus yeej coj li no ces nqaij tseem ntau npaum cas los yeej tsis laib noj li. Ob txog tas peb txog yog nej txog txawb, nej nyob tawm txaj tawm txwv los yuav lub kuj no tas, khawb txij khawb nyaj khawb ywm khawb kub tib si, tuaj noj ces yuav nqab cuaj hauv kuab yawm ua tuaj tuaj cawv rau, ib tse nees nkaum na ko tsa ntsis tsis tab muag kaj tas. Ib suav, koj yog tub koob tub xob koj tuaj noj ces noj nkus moj hau nkus nram nkus txej nkus lus nkus khawb txij khawb nyaj khawb ywm khawb kub tib si, tuaj noj ces yuav nqab cuaj hauv kuab yawm ua tuaj tuaj cawv rau suav ib tse nees nkaum lub tsa ntsis tab muag kaj tas. Nej tsaus mus laib os. Peb txaj cawv neb tawm txaj tawm txiv tas ces Tau, ua hauj lwm tag ces los noj hmo noj su, nyias noj nyias zaws na. Noj los noj, nyias noj nyias zaws. Mam sib ntsib dua na, tsoom phooj ywg na, hnub no ces tuaj ua nyuj dab puag nram qhov ntawm no, ces yuav pais puag tom qhav, yuav pais saib nyuj tas yuav pais tsev na. Ces noj mov tso na.